Un otro cambio importante den ley di BBO y BAVP BAZV ta cu ta amplia e definicion di servicionan, cu servicionan electronico y servicionan di telecomunicacion, radio, television, pa motibonan di compliance. Mirando cu den pasado no tabata paga of cobra BBO ariba servicionan cu ta wordo importa y servicionan cu ta wordo brinda akinan na Aruba. Alabes ta amplia tambe e reglanan pa cu e sitio unda ta duna servicio pa asina por determina cua compania tin obligacion di paga BBO, BAVP, BAZV ora ta trata transaccionnan entre companianan. Mi ta yega un djis na un ehempel cu lo por duna un tiki mas informacion ariba e tereno akinan. Servicionan electronico ta por ehempel servicionan online di accounting, stock foto, video, audio, website, skirbimento di documento, acceso na plataforma di data, download of mira pelicula online, download of scucha musica online y bou di servicio electronico no ta cay intercambio di informacion, conseho por ehempel via email of mercancia, paña, sapato of cu ta wordo cumpra online. Mi kier agrega cu tur e informacion aki tambe nos contribuyentenan lo por haya riba nos website, riba nos Facebook page cu nos lo publica esaki cu tur hende lo por lesa den tur trankilidad. Den ley di BBO ta introduci un regulacion nobo cu ta amplia e definacion manera m'a menciona awor di e sitio unda un compania ta duna servicio. Normalmente un compania cu ta estableci na Aruba ta paga impuesto na Aruba riba e servicionan cu e ta brinda. Actualmente ta asina cu si e compania no ta estableci na Aruba of ta bende su servicio na un compania di Aruba, e compania stranhero bo por bisa cu ta gevestigd in het buitenland, manera nos ta bisa na Hulandes, no ta paga impuesto na Aruba pasobra e no ta estableci na Aruba, naturalmente. Cu e regulacion nobo aki, tin un cambio di e sitio unda ta duna servicio y ta considera cu e sitio unda e servicio ta wordo duna, e caminda cu mester cobra impuesto concerni. Esaki ta nifica cu e ta cobra BBO, BAVP y BAZV na e compania di Aruba cu a cumpra e servicio for di e compania di exterior. E regulacion nobo ta valido pa, por ehempel, servicionan electronico, servicionan di telecomunicacion, television y radio. E situacion di cambio di sitio di servicio ta importante naturalmente pa por determina cua compania tin cu paga BBO y e sistema aki ta un sistema cu ta conoci den e mundo di impuesto y ta wordo aplica tambe na Hulanda y ta conoci como e verleggingsregeling na Hulandes. Ta importante pa remarca cu e ta aplicabel solamente ora ta trata negoshi entre comerciantenan, so un B2B transaction, business to business, y no un business to consumer. Pues si un persona priva ta cumpra servicio di un compania den exterior, e persona priva, natuurlijk persoon, no ta paga BBO, BAVP y BAZV. E compania den e caso aki, compania stranhero, lo por nombra un representante fiscal, un fiscaal vertegenwoordiger, na Aruba, ora ta trata e transaccionnan di un business to consumer, pa asina e representante aki por actua na nomber di e compania y por haci e declaracionnan y pago di BBO, BAVP y BAZV manera mester ta. E regulacionnan nobo ta garantisa cu gobierno ta haya su fair share ora ta trata entrada di impuesto y pa Departamento di Impuesto tambe e reglanan nobo ta sirbi pa mehora e compliance di parti di contribuyentenan cu ta den liñanan di practicanan comun den e mundo di impuesto. Empresario no residente, manera m'a menciona, por asigna un representante permanente, un fiscaal vertegenwoordiger na Aruba, cu lo por atende cu su debernan di impuesto. Business to business, semper tin un verleggingsregeling, un nos yama na Hulandes, ta incorpora den ley, dus ora cu tin un transaccion entre dos companianan, e ley di impuesto di BBO nobo ta bisa cu e sitio caminda cu e servicio ta tuma lugar, ta e sitio caminda cu e compania cu ta estableci, cu ta e afnemer van de dienst ta gevestigd. Den e caso cu e compania ey ta gevestigd na Aruba, dus e plaats van dienst ta tuma lugar na Aruba, anto e ley di BBO ta bisa tur servicio cu ta tuma lugar na Aruba ta carga e BBO di Aruba. Prome cu e cambio di ley, tin servicionan ta worde brinda, di mercadeo, di telecomunicacion, di cualkier otro servicio, ta worde brinda na un compania of na Aruba, sin cu ta carga un peso di impuesto, y esey ta trece un desbalance di cumplimiento. No? Si mi ta busca un servicio di bo persona, por ehempel, di bo compania, mi ta carga e peso di impuesto, y terwijl si e compania ta estableci afo, nos no ta carga e peso di impuesto, anto esey ta trece un desbalansa. Esey ta e manera cu Correcto. E ta algo cu ta existi tambe na otro paisnan, y ta, bo ta trek eigenlijk un level playing field tambe den e caso di cumplimento.